Te arvatavasti mõtlete, Maria, millega sa küll hakkama said, et sind nii ägedasse kohta suusatama kaasa võeti? Eriti arvestades seda, et minu eelmised suusareisid on kõik piirdunud kas vana hea Soome või Kuutsekaga. See kõik algas ühel päeval, kui sain kutse kuidagi läbi ime ühineda ühe ülivinge seltskonnaga veel vingemal suusareisil Itaalias, täpsemalt Valgardenas. Me startisime Tallinnast 25. detsembril Riia poole, kus suundusime edasi Münchenisse. Kuid kohale jõudes ootas meid ootamatu üllatus ja minu koffer oli kaduma läinud. Ja ärge muretsege, sellega minu väljakutsed siin reisil ei piirdunud. Tere hommikust! Täna on 30. detsember ja sellega siis juba 5. päev siin Itaalias. Suusatamas. Te küsite, miks 5. päev, Maria? Mis mõttes sa tuled reisile võtada alles 5. päeval oma kaamera kätte, kui sa oled kõigile reklaaminud, et sa teed sellest? Ma tean. Mitte ainult ei kadunud ära minu koffer, vaid minu mälukaart, kus peal on esimese 4 päeva minu nii-öelda need jutuosad, kus ma selgitan asju. Ma ei süüdista seda nagu mingi tähtede seisule, nagu ma teen oma kohvriga seoses. Ma olen suht kindel, et see on minu süü, et see kadund on sellepärast, et meie tuba on veid seapesa olnud. Tere tulemast siia vlogi nüüd siis esimest korda. Teeme vahepeal väikse recapi, mis esimesel 4 päeval toimunud on. Peale halbu kohvriuudiseid suundusime 4-tunnisele autosõidule Münchenist Valgardenasse, mis üllataval kombel ei tundunud isegi nii pikk, eriti arvestades seda, et suurem osa ajast sõitsime me pimedas. Õhtu lõpuks jõudsime oma imearmsesse hotelli, milles sai meie kodu järgnevaks 6 päevaks. Järgmisel hommikul alustasime hoogsalt oma esimest suusapäeva, mille eesmärgiks oli nõlvadega tutvuda ning oma profioskused üles soojendada. Minu jaoks oli kogu asi reaalselt tällik kultuuri šokk, sest himose, tahko või veel vähem kutsekaga ei anna seda isegi mitte võrrelda. Ilmaga vedas meil ikka täiega ja kui ma olen aus, siis kogu see päiksepaiste tegi mäel võimlemise ja ka esimesed väsimuse pisarad palju kergemaks. Ja jah, ma actually nutsin mäel, ma olen seda väikses saati teinud, sellepärast, et mulle väga meeldib lauatada, aga füüsiline pingutus ei ole minu kõige tugevam külg. Ütleme siis nii. Lõunat sõime mäe peal taaskord täieliku päiksepaiste käes ja muidugi ei puudunud ka bombardiinod ja kui te ei ole kursis, mis need on, siis ärge muretsege, ka mina ei olnud, aga reisi lõpuks sain maru, et nendest lihtsalt ei saa üle ega ümber. Kiire.
terve teine päev kulus füüsilisele pingutusele ja oli arvatavasti selle porast kõige keerulisem nii füüsiliselt kui ka vaimselt. Üks asi, millega ma ei osanud arvestada, oli see, et mitte ainult ei saa sa sellistes mägedes kauem mäest alla lasta, aga vahel võtab koju sõitmine kuskilt kaugemalt nõlvalt reaalselt poolteist või isegi kaks tundi aega. Ja ütleme nii, et päeva lõpuks oli mul tos korralikult väljas, aga minu jaoks oli kogu see päev parimas mõttes nagu treeninglaager ja ütleme nii, et kakaopausid olid minu isiklikud lemmikud. Kuidas on? Praegu ma sõin ainult vahu kord. Okay. Muidu on väga hea. Ma maitsin lõses. Ma ei näe prillid, aga maitsta. Kolmandat päeva plaanisin algselt alustada üksi, sest oli nii läbi ning teistel oli plaan minna kuskile pikale liustiku tripile. Ma nüüd lähen avastama ja ma isegi ei mäleta, kuidas sinna suusalaenutuse juurde saada, sest ma olen mingi autopiloodi peal olnud terve aeg, ma olen lihtsalt teiste järgi kõndinud. Nii et ma kõnin puhtalt oma mälu järgi, eks näis? Kuhu see mind välja viib? Ma jõudsin täpselt esimese teeristini, kui ma pidin võtma välja Google Mapsi. Mul on väga sõike seikleja tunna, osalt öeldes. Aga kuidagi kohtusime me ikka kõik koos seal samas suusarendi juures ja suundusime kõik koos mäele. Minu õnneks liustikule see päev minekut lõpuks ikkagi ei olnud. Kuni selle päevani olin elanud teadmisega, et iga hetk peaks mu koffer saabuma ja sellel samal hommikul sain ma teada, et seda ei juhtu terve reisi jooksul, sest pühade ajal oli nii suur kullerite puudus. Ja sellel hetkel ei jäänud mul midagi muud üle, kui lihtsalt nautida, mida nendel mägedel ja seltskonnal mulle pakkuda oli ja saada hakkama sellega, mis mul olemas oli. Esimesel päeval olime soetanud mulle uued suusariided ja tuli välja, et palju rohkem suusareisil lõbutsemiseks vaja tegelikult ei läinudki. Oma GoPro usaldasin ma selleks päevaks meie reisi ainsele teisele laudurile Robertile, kes mitte ainult ei sõida minust kordades kiiremini, aga on minust ka kordades naljakam. Jah, nüüd hakkas filmima. Lähme teeme ka mingisuguse joogi ja siis koos oleme. Me oleme siin. Me oleme 22A-ga. Või 22 ja 22A. Siia. Tõuseme üles. Ja siis lähme mööda ühte alla ja tuleme sellega tagasi ja hakkame sööma. Ja teeme nii. Põm. No nii. What in the world is up? Okay, let's go. Seni kaua, kuni mehed mustasid mägesid küntsid, liuglesime meie rahulikus tempos kohvikust kohvikusse ning nautisime head ilma täiel rinnal. Minu vasaku jalakoha see suur klamber läks katki. Me sõidame kondliga alla tagasi. First time for everything. Tere hommikast! Kolmas päev kulges üldse väga-väga huvitavalt, sellepärast, et poolel seltskonnal oli endiselt peas liustikuplaan ja pool seltskonda, ehk siis mina ei ülejäänud naised, otsustasime rahulikumalt võtta. Vaatame kõigepealt, kuidas läks liustiku härradel. Hai, hai! Lähme! Hei, hei, hei! Kolme minutiga jõudsime siia peale. Miks su raha kott tõmbas kulvi, niimoodi tõmbas maha? Põm-põm-põm, liustik ootab! Ei meeldi kütkad rajad, sest et ruumi pole, kõigas Richard!
ja meie laskumised on läbi. Tänane päev kokkuvõttev kaks sõna. Kiirus. Lahe. Töö. Ei, töö ja vile koos käis. Bombardino ja töö. San Pellegrino. Ja täpselt nii olemegi 30. detsembrini jõudnud, kus mineviku Maria võtab vlogi tavapärasel kombel jälle üle. Täna meil on plaan minna 12 kilometri pikkust rada sõitma. Ja mul on tulema, ma olen seks valmis, aga ma väga loodan, et nüüd ei ole mingit viienda päeva langust, et ma olen nüüd nii kurnatud, et ma lihtsalt ei jaksa üldse. Kogu minu nahahooldusrutiini ma olen koha pealt endale ostnud, sest valikut ei ole. Ja nüüd ma saan aru, kui minimalistlik saab tegelikult olla ja pooled asjad, mis mu kosmeetikakotis on tegelikult täiesti ebavajalikud. Riietega on ka paras vässa, mille olnud me ossime esimesel, või noh siis teisel päeval siin, ossime mulle full uued suusariided, mis läksid väga kalliks maksma. Kuna me tahtsime lihtsalt väga ruttu midagi leida, siis me läksime esimesse poodi ja ma pidin seal meeste suurusid proovima, sest naiste suurust olid nii väiksed ja mu jopelen peale nagu ma läksin teetööline. Aga see on okei. Ma loodan, et ei mõista mind hukka. Lähme hommikusöögile nüüd. See hotell, kus me ööbisime reaalselt päästis kogu selle reisikogemuse, sest iga õhtu oli meil nii armas ja hubane koht, kui tagasi tulla, plus kogu koht oli nii vahvade detailidega kaunistatud ja jäi mul miski pärast väga eredalt meelde. Me siis GoProt kaasa võtta ei saanud, sellepärast, et me unusime selle panna laadima. Ja kui me selle hommikusöögel panime laadima, siis me võtsime kaardi toast välja. Ehk see ei laadinud. 10,5-kilomeetrine laskumine oli, kus ei olnud ühtegi kordagi ei pidanud tõstukiga vahepeal minema, mis oli päris lahe, kuigi täna on selline sula ilm ehk natuke keeruline sõita, aga ei ole hullu. Meil oli just nagu mingi 2-tunnine söögipaus. Ja nüüd me suundume kodupoole. Varsti saab sauna. Ja üllataval kombel me oleme täiesti kahekesi selle suure kadli peal. Nii et mulle sobib. Peale sõitu suundusime õhtusöögile nagu tavaliselt ja rääkides õhtusöökidest ma vist ei ole kunagi elus esiteks nii palju raha nii väike saja jooksul söögi alla pannud, aga samal ajal ka nii suuri portsjoneid päriselt ära söönud, ehk see kõik oli lõpuks väärt seda ja täiesti omaette elamus selle reisi juures. Täna on meil viimane päev siin Valgardenas. Kas ma jään seda vaadet igatsema? Absoluutselt. Kas ma jään seda hotelli voodit igatsema? Kindlasti. Üks asi, mis on üli hea olnud seoses selle kohvri kadumisega, on see, et mul ei ole mitte mingit stressi, et ma peaks asju pakkima. Ma viskan kõik oma selle kohti, ma olen valmis liikuma. Nii mõnus. Meil on õhtuks pukitud ka mingi üli fancy õhtusöök, mis oli vist viiekäiguline, kui ma ei eksi. Sellepärast ma olen suht elevil, et kogeda midagi, mida ma pole varem kogenud. Me vist lähme kella 8 sinna ja siis me veedame suht terve õhtu seal. See on väga huvitav kontseptsioon, ma ei ole niimoodi varem uut aastat vastu võtnud. Nii et jah, tuleb väga põnev. Veits on selline nagu treeninglaagri lõputunne, kus sa nagu tead, et sa saab kohe läbi. Ehk sa tahad võtta sellest kõik, mis sa võtta saad. Pagana, ma raske on. We'll be right back.
aga mulle väga mõeldis. Kaugele. Millised on reisi viimase laskumise muljed? Täpselt sama. Õhtsed nõlvad on päris ära sõidetud, paras seiklusrada, aga me saame hakkama. Naiste tiim on alla poole teel. Mehed on arvatavasti juba ammu jõudnud alla sõita üles tulla ja veel kord alla sõita, aga ei ole hullu. Ja proovime nüüd siis selle viimase sõidu purki saada. Ma väga üritan. Loodame, et see on päeva viimane. Aga ei ole ka välistatud üks väike ekspromptustukisõit, nagu tavaliselt meil siin juhtub. Oi, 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 mis hea konditsioon rajal on ikka, no. Imeline, lihtsalt imeline. Sorry! Okei, see oli dramaatiline. Kuulate, mis muusika. Saame kohe liugleme sohaga kratsiliselt alla selle muusika saatel. Jäine, jami, licious, vaadake, Kerli paneb seal, nagu vana ralli äskes mina, ei ole, no jõle raske on siin ikka sõita. Mingi laudur vaatas mind väga hapupilguga, ei näe, aga me keeraga teeme valsi sammul liuglemist hetkel. Kõik räägivad, et mind tunneb mäe peal ära. Kuidu ma tulen käed hästi harali, aga see nii ma paraku olen. Nad sõidavad nii casual, et meil on telefonid ka käes. Ma jään vaevu L. Loodad, see ikka veel rekkib. Sa mõtle, kui ei rekki, siis ma räägin ise enda, aga see on suht kurus. Esimene kord Marsutse mingi laul. Ja see on hoopis hädaabi sireen. Kull oli minus. Keiram, ma vihkan sult seda paluda, aga ma olen väga hädas. Queen! Anna üks kepp mulle. Okei. Guys! You gotta put in the work! Kuule, mida sa naerad? See vend räidelt naeris just. Niimoodi naeris. Kõik on kontrolli all. Ma nii loodan, et see GoPro on siit rekkib. Tere hommikust. Tegelikult on kell hoopis 19.10. Kätte on jõudnud see hetk, kus mina suundun vana aasta õhtu viiekäigulisel õhtusöögile reisil ilma oma pagasita, üritan ennast nagu semipidulikuks teha. Ainus naine peale minu, kellega me samas majas oleme, et anna ripsmepikendused. Ehk mul isegi pond ripsmetuši siit samas hotellist võtta. Aga me oleme asjad kontrolli alla saanud. Ma panen jalga oma püksid, millega ma tulin. Tän ka, et ma dressides ei tulnud. Ja siis ma laen ühte sellist sametist marati pusa, mis no, võib napikalt pässida pidulikuna. Reisi alguses ajas mind paanikasse, kui ma sain teada, et ma arvatavasti ei saa aastavahet sellest ilusaks teha. Ja nüüd mul on nii suva. Et mul oli võimalus minna osta ripsmetuši ja ma ei viitsinud. Ma olin mingi, noh, mugava. See näitab, et ainus asi, mis on tähtis, on tegelikult üldsegi see, kus sa oled, mida sa teed ja kellega sa oled. Mitte milline sa välja näed või... Ega see on oluline, kuidas sa ennast tunned, aga... Kui sa natuke aega annad, siis harjud kõigega ära. Ma meelega ei kannud terve reishehteid. Selleks, et mul oleks midagigi, mis ma oleks mida erilisena tundma. Me lähme laaname natuke ripsmetuši, kammi, et panna juuksed sleek bunny. Oh, see riimus. Tulemaan!
Tere hommikust! Imeilusat 1. jaanuari! Head uut aastat kõigile! Mul ei ole üldse aastavahetuse tunne, sest ma ei teinud enda seda rituaali läbi, et ma panen uuast eesmärke kirja. Kõik see ootab mind veel ees, nii et mul on lihtsalt hea meel, et on kojusõitmise päev täna. Ja nii ütlesimegi head aega ühele äärmiselt seikluslikule, väljakutsete rohkele ning meeldejäävale reisile. Minu jaoks oli see esimene üle peaaegu 2 aasta ja arvestades kõiki asjaolusid ei oleks ma teissugust kogemust endale palunud. Edaspidi tean, et pakin kohvrisse täpselt poole vähem asju ning toon tähtsamad asjad endaga käsipagasis lennukisse. Ja muidugi tean ka seda, et üks kõik, mis ka juhtuks, loeb päeva lõpuks ainult see, kuidas sa ise sellesse suhtud ning millised inimesed sinu ümber on.